Duarbagori Constituency angkang Congress lapen APHLC ongdung ahemtun atum BJP along kachepaʻokdun. Pininipai Cricket Home Arni Lakhain Kora Trok Duarbagori Constituency Kaparlo, Haroi Sira Sirkap, Haura Ghat LA Kaparlo during mini stadium fill-along. Duarbagori BJP masa joining a jai mekereng ponalong, Bang Suri si Sose Party Kaprek mate Congress lapen APHLC asong atum BJP asong along kachepaʻokdun. Lason si pinilabang sojay megalong aluhiaman pen kachepaʻokdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Haura Ghat MLA Dr. Darsing Ronghang, Duarbagori MAC Anparta KAAC Education EM Richard Togbi, Duarbagori VDC Chairman Sarko Rongpar, All Duarbagori BJP President Amoron Terang, Diring Rat Sai Klembang Pura Janingti Anparta Tim Karbiang Long Klem Rapet MAC EM MLA Lapen Ongdung Duarbagori BJP ke Kroya Ratatum Chetongdun si My RD People. Lason si pinibang so BJP mas joining ajay mekereng ponalong ongdung arat kachepaʻokdun pen Duarbagori Constituency angkang along song kaprek matik party kaprek ki avelo mapusi thek ponlong athe Duarbagori Constituency along mas joining kereng ponalong ongdung arat atum BJP along kachepaʻokdun si thek ponlong lason thak si pini diring hawara along mas joining ajay mekereng ponalong bang suri si sosiarat Congress lapen APHLC asong atum COC KAAC EM Tuliram Ronghang lapen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Togbi ari deng pen deng pondo. Mal joining ajay mekedeng pondet pen Duarbagori MAC Anparta KAAC Education EM Richard Togbi rat amaipi along jumesen lapen Duarbagori Constituency along kachingthur amualam tame lamthe paklang pondo. Tasolong KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang tame ongdung arat athengno along non Duarbagori angkang along kiklem nang jiasai doan tame chichak pondo. Anparta Duarbagori Constituency arat arjiding klui penakari CPM DK Road Rongbongkhat 2 Pohora Kacheleng Thora Towar tame prabjin pen kapatang dabjiapan saideng pondo pusi rat amai pialong lamthe pangdak pondo. Ke Congress pen APHLC che open si dakhe BJP party long na kachepaʻokdun. Nasi mune tum chini lo je Congress tum jong hele BJP apana koi bihe koi ni phansi APC koi nang tino ta jong hele koi puita ke ongdung arat tum ke chini lo kar biang long rat ke je aprang Congress ke do hot pen non BJP party batim ka chelar isi ang thek dolo po bangke isi ke prek ke dolo pu chini si munitum along tina consensus tame je pini na kachepaʻokdun mo election ke non da chikujom flip hobak dola sitame munitum ningkani silo na tumna chini lo ningkani siang bong nili tum ke joga party bana sorsa se na chini lo mai meeting long nili mane party ban tuma nili pupe pin sita munitum ke chini lo je dak ki duke la ratum phan ke deng pon asayang deng an ke je ratum ta ke long ang taxi ki pika parji ne tum plak lepin la sang thek chini si munitum ke dak pini ke ongdung ratum ke pini BJP along na kachepaʻokdun ane pini ko al bang suri sira bang sokerai Congress pen APHLC ke ongdung ke Congress ke ong pini ka ta diring habar atuma panale tum na lihin ta ko pila bitai dak ke hola dak ke major issue bang ke kenang so ke CPDM ke atwar hola sotwar ke nili dak tender call el prabjin ben kampang chengko tapi setelah Duarbagori lo pendangan medical lo ambulance service ka besi kita pini lahai bang ke nili aprang nang linang pulo so ambulance bang ke nitulo tog gil pen pilo la state government ben si PP state government ben si anang pi sala during a pulling long rong phone ne ke karan ke li dunang la bakut pakha metin karen ke li ga dim ke lake alis pielo la dak prabjin ben nang ande la golaghat check tu la tum kar benglong aduya hoya pathak nang lehin pen atumi ata nang li arjulo dake karbiang long pen la dak golaghat inter-district border pathak ke lake jok phana pipe la pe itu balong le tum sidu bachi sala provincial school bank government pating lake non asama chief minister pen tum chingbai pon mom lo ya ala arona teng pen laso provincial PG phan tum bori pon tante sala kisumana din ke la nili tum Duarbagori pen press club pe pinang visit dam tu pinang school lo ke teacher tu che dam de la son hordi jun pini la so do pulong nang tum nil fan tok jir pen return nang pijan no a video nang pinan nil halada action an po
Duarbagori Pedro Wilson Rongpi report, NE Karbi Life.